Mau kita lihat sunset dulu. Indah kan? Indahnya Pantai Maluk. Oh, jatuh nih. Oke guys,